¿por qué no intentan hacerlo en un minuto? ¡Hola, Mr. Maker! ¡Adivinen lo que vamos a hacer hoy! No lo sé. Vamos a ver. Yo soy negro. Soy rosa. Yo soy verde. Yo soy marrón. Yo Soy anaranjado. Yo soy rojo. Yo soy marrón. Bien hecho, niños. Nos veremos pronto. Ahora es momento de enmarcar.